Ntawm no na, ntawd yog nam hab leej twg qhwv pav, qhwv pav cub rau peb noj na. Cov no yog hmoov, hmoov nplej muab zus tau tes muab coj lug ntse tej, ntse tej muab puaj no, puaj no cov nplooj txawb no cub na. Tsis yog hmoov ntsa, tsis yog hmoov ntsa, hmoov nplej, hmoov nplej ntshe yog hmoov xua. Txog rau ntawd xwb tau qhwv ntsug ne. Ntawd xwb mej tas tso ntsug muab tsa ntxeg so. Yog nyab yam. Ua hmoov nplej xwb mas. Ub, nyob no, ub, nyob no ne. Ub, tsam no twb lig lig, tog peb los pav no ntshe ib tag hmo 12 moos. Cub tog tas. Muab ob taum tes ib cov, ob taum tes ib cov puas tias. Ib leeg noj 10 lub mas tau. Muab koj tim koj kuv seb ntshe lub. Tsis muaj los koj lug tau tau tej cub kaj sab lug. Ntshe lub no cub tau ntxiv. Los koj lug nws muaj paub ne. Muaj paub muaj taab lug lug os. Tso no los ntau tuam no tau ib tsheej sau hab, ib tsheej sau los ntshe. Lam mas xeem ib co tes muab nthe no es. Hmoov nplej hmoov nplaum. Koj ces koj kub sab koj lub txwv tsawb koj xwb. Lub no, cov no xwb.